Hello everyone! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs, and please don't forget to subscribe. Click below for more music. Agiamanak ama, agiyamanak, iti amin namin nga bana. Awan nga tan na sinsinaw nga ayan, tinapudpud no apagtalka. Agiyamanak ama, agiyamanak, iti dake sinli sina, di matukot, di nga umdas, apag subalit to'y biyak. Napnot ragsak, day to'y riknak, napnot ayat to'y kararwa. Nga mangiyep kas ken ka amak, to'y nanumungakan kanta. Awan ti adda, dito'y daga, awan ti saguday sirip ken pigsa. Adi o Diyos, nagapuken ka, panagyaman ko dinggem mala. Agiyamanak ama, agiyamanak, iti amin namin nga bana. Awan nga tan na sinsinaw nga ayan, tinapudpud no apagtalka. Agiyamanak ama, agiyamanak, iti dake sinli sina, di matukot, di nga umdas, apag subalit to'y biyak. Uray numa nagbasulak, kenarasina kapsutak, naikariya kita ayat, sapay kumat makapudnoa. Inturong mo day to'y biyag ko, pinili na Diyos Apo, asumurot ti dalan mo, anyan nalibnos day ta puso. Agiyamanak ama, agiyamanak, iti amin namin nga bana. Awan nga tan na sinsinaw nga ayan, tinapudpud no apagtalka. Agiyamanak ama, agiyamanak, iti dake sinli sina, di matukot, di nga umdas, apag subalit to'y biyak.
idatun ko puso ken daytoy met biag inaldaw sikat surutek may sa apagtalkan awatem Jesus awatem amin biag ko idatun ko ken kawen itek amin amin Jesus idatun ko sikalat pagrukbabak day to'y lubong talikudak manubot ko akwenak awatem Jesus awatem amin biag ko idatun ko ken kawen itek amin amin Jesus idatun ko ken kaket awatenak Espiritum ti parignam ka adana kanyak awatem Jesus awatem amin biag ko idatun ko ken kawen itek amin amin Jesus idatun ko yawat ko daytoy puso punwenak iti ayat mo ken bendisyon nga adu awatem Jesus awatem amin biag ko idatun ko ken kawen itek amin amin Jesus idatun ko tasalakan inted mo para burnat nagkaadu Gloria, Gloria, Jay nga to
amin. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Amok adut sa lutsut, taunek ti panunot mo, resulta ti dismayam tal na di mabirukan. Gaputing na palabas nga di mo malipatan, ngemay salang ti ibagak ni Jesus ti sumba. Ni Jesus ti sumba amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Amok adda ti bantay kasla di makalaya, amok nasat ngetangatang mo kasla nga di agini. Nubilang man madimamu ti sao ti Diyos puno, ket nulok tam tapuso mipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Kakapsat ko nga Kristiyano, agpagpatuloy kayo, papiksa inyo't pamatiyo, taumayen ni Jesu Kristo. Dagiti rigrigat yu, ket anu sa inyo, ay gaganggay Dagiti rigrigat yu, ket anu sa inyo, ay
Kasat ko nga manursuro, ako't patuloy kayo. Taat daing karini Kristo, dakkel nga gunggunayo. Dagiti rigrigat yu, ket ano sanyo. Ay gagangay na ngami. Gagangay na ngami. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbutngak, taad daak tita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik tuy pusok. Manakabalim ka unay, awan pagbutngak, taad daak dita presensya. Manakabalim ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik tuy pusok. Sa umang silaw kanyak, inikanak espiritu. Kenam na mati inal daw, inikanak talget. Ti kararwak napnuan tal na, sikat mangipapaay. Amin na masapul ko, Jesus na imbag ka, Jesus na imbag. Pagbutngak, taad daak dita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik tuy puso. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbutngak, taad daak dita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik tuy puso. Jesus iti amin apitik tuy puso. Adat panay ngajak amu, adat lugar ngajak na panay, nginti maysa ngamuk unay.
Diyos pudno marikrik dito'y puso, ti ayat na dakelunay. Ti Diyos pudno marikrik dito'y puso, ti Diyos pudno marikrik dito'y puso. Bibiyag akitisip nge nakarut but-buteng ko malidliday na iti inaldaw-aldaw nge may sa arabi at datimek ananggit ko tinalayaw ko ket nakitak ni Jesu Kristo. Biglang agluluwaak tanaka pa rin dumaw-dawatak iti pa makawanak nariknak ti pudno araksak ajak nariknak idi agyamanak tani Kristo binalbaliwanak. Wen pudno anaraksak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biyag mo. Ada pudno araksak kental na iti puso nudung palem dagiti bilbilin na. Saan ako na madanagan nuanya ti masakbayak tani Kristo isu iti kadua. Manubot apo ken Diyos ko isalakan manipud basol agyamanag tani Kristo binalbaliwan na. Wen pudno anaragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biyag mo. Ada pudno araksak kental na iti puso nutong palem dagiti bilbilin na. Tabalbaliwan na iti biyag mo. Ada pudno araksak kental na iti puso nutong palem dagiti bilbilin